jasarangni gisebo chingara tangkagri paisagri dongenga, cha·agri ringagri dongenga, indimna. Sakantikon rimchaksoenga gitalgipa video-na, da·aloba na·simangna mingsa uiataniko uiatna gita ra·baha. Ian da·ode an·chingni A·chik ripengrangoni uamang Arunachal Pradesh-chi kam ka·na re·angenba ian kam bon ong·enba jachange dongenga. Ian tangka paisa dongjaenba uamang re·bana gita chol ong·jaenga. Uni gimin je kattarangko na·simangna talatna skangba da·o na·simang kan·dikgipa video-ni clips-rangko niangchengbo. Acha, na·simangko mitela. Indakeming ia angni mingsa agananirangara indake ong·a. Anga Gambegre constituency-ni Matalagri police station-ni mande ong·a. Indakemingna chinga Arunachal Pradesh-ona re·baeming, ajirarangko ka·engon, koila kamrang ka·engon, chingni koila kam ka·gipa chingni kamara postpone ong·ani a·selo chinga jasarangni gisebo chingara tangkagri paisagri dongenga, cha·agri ringagri dongenga, indimna chingara Meghalaya-o election-na 27 tariko, February 27 tarikna chingara election-na re·angna tariengachim. Indimna chingnara candidate-na phone ka·ora candidate-rangara chingko mamingko-on accept-rang ka·ja, chingara party-ni gita ong·ja, ba independent-ni gitaba ong·ja. Indiba je mande party-ni manderang, ba independent-ni manderang, candidate-rang, chingna dakchaka ong·ode, chingara ua mandena-an chingni jakkora chinga on·genchim. Indiba chingara iano dongara saksni manderang donga. Mitamara ong·jok Mahendraganj constituency-ni ong·a. Aro an·tangara ong·jok Gambegre constituency-ni ong·a. Indimna mitamara ong·jok Tura constituency-ni manderangba donga. Ua nikna man·gen Ampati constituency-ni, Ampati mani means de Mahendraganj constituency-ni Dikkanchi area-ni manderang donga. Haruara, no? Gatli area-ni manderang donga. Gatli area-ni manderang donga. Indimna chingna na·simang nambegipa kattarangko aganeming chingna dakchakaniko on·genchimode chinga na·simangko mitelgen. Iakosan chinga agana namnika. Mitela sakantikon. Na·simang da·o je video-ni clips-ko nikaha, an·chingni A·chik ripengrang uamang Arunachal Pradesh-chi kam ka·na re·angenba uamangni kam ka·ani off ong·aha ba bon ong·aha. Da·o uamang tangka paisa dongjaenba songtang noktangona re·bapilna gita man·jaenga. Aro uamang re·bapilna gita cholko man·genenba uamang dakchakaniko bi·atpaenga. Uni gimin jatska ong·enba, A·chikska ong·enba saobarang uamangna dakchakaniko on·atbo. Aro na·simang sakantian iano an·chingni A·chik ripengrang Arunachal Pradesh-chi kam ka·na re·anggiparangni saksa an·chingni A·chik ripengni agananiko na·simang sakantian knae uina gita man·aha. Uni gimin na·simang badita man·a ia video-rangko share ka·atbo, jedakode na·simani share ka·anichi Arunachal Pradesh-chi re·anggipa ian an·chingni A·chik ripengrang jedakode re·bana gita chol ong·gen. Iarangsan da·alni na·simangna uiatani, nisoenggipa sakantikoon mitelbea.